Ya Habibi ya Muhammad Ya Rahman Ya Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masih di dalam bab ridha. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wa qala Muhammad ibnu Khafif, Muhammad anaknya Khafif, ujar Siti, ar-ridha ala qismaini. Ridha itu atas dua bagian. Pertama, ridha bihi, ridha bihi, ridha dengannya. Yang kedua, waridha anhu, ridha padanya. Jadi sebuting ridha ngarannya ridha dengannya, sebutingnya ridha padanya. Apa bedanya ridha dengannya lawan padanya? Tidak, sambatannya sudah lain. Ridha dengannya, ridha padanya. Ridha bihi, ridha dengannya itu mudabbiran. Ujar kita mudabbir. Bahasa kita itu mengutakan, memikirkan, merenungkan. Itu ngarannya ridha dengannya. Nampak dipikirkan, direnungkan. Kata apa buat obesitas. Waridha anhu, dan ngaran ridha padanya itu bima yuqda, melaksanakan apa yang diputusakannya, apa yang ditetapkannya Tuhan untuk digawi. Itu ngarannya ridha padanya. Jangan apa yang diputuskan Tuhan tuh kada dilaksanakan tuh kada ridha padanya. Paham ya? Tuhan memutuskan ini boleh, ini kada, ini disuruh, ini dilarang. Kurang ridha padanya tuh menggawi apa yang diputuskan Tuhan. Sami itu aku mendengar Ustaz Aba Ali yaqul, aku mendengar guru kami Abu Ali yaqul, abahnya Ali, ia berkata, tariqus salikina afwan, jalannya orang salikin, jalannya orang menuju Allah itu sangat menjadi kita lebih panjang. Wa huwa tariqur riyadhah, dan itu adalahnya tarik jalan riyadhah, jalan latihan. Jadi jalan menuju Allah itu lebih panjang, dan itu adalah latihan-latihan. Wa tariqul khawasi aqrabu, dan jalannya khawas
orang-orang yang khusus atau dari kita orang-orang yang senantiasa waspada. Ini adalah aqrabu, lebih dekat. Jalan orang salih lebih panjang, jalannya orang khawas itu lebih parah. Lakinnahu, akan tetapi jalannya orang khawas yang bujur saja lebih dekat, akan tetapi mengapa asyok ujar bahasa kita itu lebih sulit, bujur parah tapi lebih asyik, lebih sulit. Bujur parah tapi lebih sulit. Ada jalannya salib tadi memang panjang, tapi kadang-kadang ada yang ini jalan orang khusus ini, orang yang waspada senantiasa, bujur kali jauh, parah tapi sulit banget. Wa huwa ayyakuna amaluka birridha, inya mengerjakan dengan ridha apa aja inya lakukan itu mengerjakannya dengan ridha. Wa ridha bil qada, dan ridha dengan qada, dengan keputusan. Jadi menggawinya itu dengan keridhaan. Di samping menggawi dengan keridhaan, ujar bahasa Banjarnya sangang hati. Menggawinya tuh sangang hati, melakukannya tuh sangang hati. Dan ridha pulang dengan keputusannya yang diputuskan Tuhan tuh. Wa qala Ruwaim, berkata guru Ruwaim, ar-ridha, ridha itu an law ja'ala jahannama an yaminihi ma sa'ala ayyahwalaha ila yasari ayyuhaw wilaha. Nangaran ridha itu andai lau ja'ala jahannam, dijadikan neraka jahannam itu an yaminihi, di sebelah kanan orang yang ridha itu tadi. Ini neraka jahannam diandak di sebelah kanannya orang yang ridha tadi. Masa ala ayyuhawilaha ila yasari, maka inya kadang memohon untuk ujar kita dipindahkan ila yasari, ke sebelah kirinya. Ini sudah neraka jahannam ini sebelah kanan, kabupang hendak asa kaberatan pindahkan ke sebelah kiri kabeh. Lau tadi andai. Wa qala Abu Bakar bin Tahir, ya Abu Bakar bin Tahir beliau berkata, ar-ridha, nangaran ridha nang itu jasidin ikhrajul karahiyati minal qalbi,
mengeluarkan al-karahiyah, kebencian, minal qalbi, dari hatinya, hatta la yakuna bihi illa farhun wa sururun, hingga kadada lagi padanya itu kecuali bahagia dan surur, senang. Jadi di hati itu nanti dikeluarkan rasa kada nyaman, rasa kada senang, rasa kebencian keluarkan. Kada menyenangi itu kan benci, kada katuju. Ada disukai, karahiyah itu nang apa-apanya nang kada disukai dikeluarkannya dalam hati, hingga kada ada lagi dalam hati itu rasa nang kada menyenangkan. Lalu di hatinya tadi nang ada hanya parah, nang ada farhun, nang ada kebahagiaan, wasurur, dan gembira. Bahagia, gembira, itu aja nang ada lagi di hati. Munya jahanu senang, jahanu sedih. Nah, ini balon lagi, balon. Dia sudah keluar di hatinya nang kada menyenangkan itu. Kada ada lagi kebencian dalam kehidupannya, ini kada ada lagi. Dalam hatinya itu nang kada menyukai itu, nang kada mengatujui itu tuh. Nang membenci itu nang keadaan aku nang kayak ini, keadaan orang nang kayak itu, kada ada lagi, itu tak keluar sudah di hatinya. Nang adanya di hatinya itu gembira, lawan senang, ini aja lagi. Nah itu nang aran ridha. Mun anu balun lagi kita ini nang kada menyenangkan di hati itu baru tak keluar. Nah, artinya ada di situ tak keluar, ada ini hidin ini menyengaja berusaha mengeluarkan nang kada menyenangkan di hati itu diadap di luar, kada boleh ada di hatiku ini, kada ada. Di hatiku ini kan boleh ada, maka ada menyenangkan itu. Nah ada gembira aja, senang aja, bahagia aja, nah itu ngarannya. Ngaran ridha ujar sidin. Ini menurut Imam Abu Bakar Ibnu Tahir. Wa qala al-Wasiti, berkata Syekh Wasiti, ista'malir ridha juhdaka wa la tada'ir ridha yasta'miluka fatakunu mahjuban bil lazzatihi wa ru'yatihi an haqiqati ma tatala. Ista'malir ridha juhdaka, ujar bahasa kita, gawi perbuat. Nah, ridha itu dengan kemampuan kita, atau bahasa ringkasnya kita, ridha itu kawa dilakukan, dikerjakan berdasarkan kemampuan. Jadi ridha itu dikerjakan berdasarkan kemampuan. Kalau inya menggawi itu kada mampu, berarti kada ridha. Paham? Gawian nang apanya aja tuh digawi bila berdasarkan kemampuanmu, itu ridha. Wala tada'ir ridha yasta'miluka fatakuna mahjuban bil ladzatihi wa ru'yati an haqiqati ma qata'na.
Ridha ujar sidin ujar bahasa kita kada kawa digawi, kada dapat dikerjakan dengan terpaksa. Nah, la tadakir ridha yastamiruka. Nangaran ridha ini kada bisa dikerjakan dengan terpaksa. Fatakuna mahjuban bil ladzatihi. Kenapa? Karena akan menjadi penghalang dinding bil ladzatihi untuk dapat kenikmatan atau kelezatan wa ru'yatihi, dan tidak melihat an hakikati daripada hakikat ma tatalahu, sesuatu nang ditalaah, sesuatu nang dipandang. Nah, jadi ridha ini kadang-kadang digawi dengan terpaksa. Bila inya digawi dengan kata paksaan, ini akan menjadi dinding. Nah, dinding apa? Dinding dapat kenikmatan, dapat kelezatan dengan melihat hakikat sesuatu nang dilihat itu tadi. Kadang awal diulah-ulah menjadi kita ridha ini. Nah, wa'lam, ketahui olehmu ujar sidin, anna hadzal kalam alladhi qalahu al-Wasiti syai'un 'azimun. Ketahui olehmu ujar sidin bahwasanya annal hadzal kalam, bahwasanya ini kalam perkataan alladzi qalahul wasitiyu, nang dikatakan oleh Syekh Wasiti, ini syai'un azim, sesuatu nang besar, sesuatu nang agung. Wafihi, padanya perkataan sidin ini tanbihun ala maqta'atin liqaumi khafiyatin. Di dalamnya ini terdapat tanbih, pelajaran, peringatan. Nah, apa? Ala maqta'atin liqaumi khafiyah, atas nang memutusakan orang-orang nang khafiyah. Nah, orang-orang nang samar ya bahasa kita. Fa inna sukuna indahum ilal ahwali hijabun an muhawwalil ahwal. Fa inna sukuna, karena sesungguhnya tenangnya indahum, hati di sisi mereka. Jadi tenangnya di sisi mereka, atau bahasa kita, fa inna sukuna indahum ilal ahwali hijabun, karena sesungguhnya tenang menghadapi macam-macam keadaan ini, macam-macam keadaan ini hijab. Nah, hijab ujar bahasa kita penghalang. Penghalang apa? An muhawwilil ahwal. Ini akan menjadi penghalang dari apa? Muhawwil. Nah, muhawwil ahwal. Ini jadi penghalang perubahan bagi berbagai macam keadaan yang lain. Kenapa bisa demikian? Fa'izas talazzah hawahu ridahu. Barang siapa nang merasa lazat, nang menikmati ridha, wa wajada biqalbihi, dan inya mendapati di hati rahatar ridha, bau harumnya ridha. Nah, nih siapa nang menikmati ridha, siapa nang mendapati di hatinya bau harum ridha, hujiba bihalihi an syuhudi haqqihi,
maka terhalang dengan keadaan itu sendiri daripada menyaksikan haqihi, kebenarannya. Udah jasa nyaman dah kayaknya ya aja. Nah itu tuh, nah atau mendapatkan bau harum di hatinya tentang ridha. Senyaman banget. Ini hijab sebenarnya. Nah, rasa nyaman dengan nikmat ridha tadi. Nah, atau mendapati tadi harum tuh, ya tadi. Senyaman benar timbang dah. Nah, maka ini jadi dinding lawan dirinya. Nah, dinding ini keadaan nangka ini lawan diri seseorang tadi untuk mensyuhud hak kebenarannya. Nah, walaqad qala al-Wasiti aidan. Nah, imbah itu sungguh berkata pula Syekh Wasiti akan yang demikian itu pula. Nah, kenapa? Begitu sini berpandir pula. Iyyakum wastahla ta'at. Takuti olehmu pada merasa manisnya taat. Jauhi jadikan jisidin. Dalam ikam bertaat itu ikam merasakan manisnya taat. Nah, fa innaha sumumun qatilatun, karena bahwasanya rasa manisnya dalam taat itu adalah jadi sumum. Ngapa kita? Jadi racun nang qatilatun, nang membunuh. Ini dalam beribadah merasa nyamannya aja. Nah, rasa nyamannya, rasa nyaman ini nah, rasa manis ini di dalam taat ini nah, ini jadi racun yang membunuh. Mbah kenyamanan tadi, kenyamanan. Nah, jadi ucapan sini ini merasa nyaman, merasa nikmat, merasa manisnya di dalam taat ini racun nang membunuh lawan ikan. Badi apa kita? Nah, jangan merasa manis. Jangan merasa nikmat nang disuruh itu mangganang nang memberi nikmat, paham kan? Tasalahnya disebutin aja. Tasalahnya tuh tak ingat nyamannya taat ini, kada tak ingat lawan nang maulahakan kenyamanan taat. Sedikit aja tergelincir nih, ini bisa membunuh lawan diikat. Dikira aja nyaman, nikmatnya senyaman banget sudah taat ini mau nang kayak ini aja hati seseorang ini pacang tamam racun nang mematikan. Rasa nang kayak ini jadi racun nang membunuh. Nang kada membunuh tuh nang dimampak, ingat lawan nang menjadikan nikmat. Ingat lawan nang menjadikan nyaman, yaitu Allah. Guru bahari melajari, ujar guru sadetik aja ikam, ujar bahasa kita pula sabuting gawian ikam kada ingat itu nikmat Allah, itu ujub. Disinilah nang jadinya apabila kita merasa manisnya taat, merasa nikmatnya taat, kada ingat lawan yang menjadikan nikmat taat ini yaitu Allah lawan diaku, ini yang menjadi racun lawan ikam.
Ada para sakit hati, asa bujur aja Bang, nyaman banget dia udah beribadah, asa nikmat banget udah beribadah. Nah asa bujur modelnya, padahal ini racun yang menjadi mematii, menghancurkan, membinasakan lawan ibadah ikam. Nang muncul kena ujub, karena merasa bangga dengan kenikmatan ibadah, bukan bangga dengan Allah yang menjadikan kenikmatan dalam beribadah. Nang dibanggai ini mesti Allah, bukan ibadahnya. Paham? Nah ini nang kebanyakan karena kadada ilmu lah, kada belajar, kada dibimbing oleh guru, lalu beribadah itu nang rasa nyaman pun bisa jadi celaka, bisa jadi membunuh, bisa menjadi menghilangkan nilai ibadah itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan menjadi kebaikan di sisi Tuhan, malah menjadi dosa di sisi Tuhan. Waqala Ibnu Khabib, berkata Ibnu Khabib, ar-ridha sukunul qalbi ila ahkami. Ridha itu adalah tenangnya hati, ila ahkamihi, menerima hukum-hukum Allah. Bila hati ini nak ada tenang menerima hukum-hukum, ketetapan-ketetapan Allah. Nah, wa muwafiqatul qalbi bima radiya wa ikhtara. Muwafaqat, tahu muwafaqat lima. Ujarnya bahasa kita tuh kesepakatan hati. Muwafaqat itu ya sepakat, atau bisa kita setuju. Nah, setuju bima radiya wa ikhtara, terhadap sesuatu nang Allah ridha. Undani setuju dengan sesuatu nang Allah ridha dengan itu. Bukan nang aku ridha, nang Allah kada ridha lawan nang itu. Berarti ridhaku karena nafsu. Muafakat inya, setuju inya dengan apa nang Allah ridha. Amunnya Allah kada ridha, inya kada muafakat. Kada muafakat inya. Mun Allah kada ridha. Tapi bila Allah ridha, inya muafakat. Wakhtara, serta apa nang dipilihkannya oleh Tuhan, apa nang dihukumakan oleh Tuhan, tenang hatinya dengan apa nang dipilihkan oleh Tuhan, apa nang dihukumkan oleh Tuhan, dan inya muafakat, setuju dengan apa nang diridhai oleh Allah. Itu ngarannya ridha. Ini menurut Ibnu Khabib. Wasu'ilat Rabi'ah, ini Rabi'atul Adawiyah, ditakuni sidin, ditanya Rabi'atul Adawiyah, mata yakunu abdu radiyan, kapan seseorang itu, seorang hamba itu disambat ridha. Jadi orang nang ridha, kapan seorang hamba tadi disambat seorang nang ridha, hamba nang ridha? Faqalat, lalu ujar sidin, seseorang hamba itu dapat disebut ridha idza sarrathul musibatu kama sarrathun ni'matu. Apabila sarrathul musibah, apabila inya gembira, senang dapat musibah nih, senang, kama sarathun nikmat,
sebagaimana inya senang juga ketika dapatnya nikmat. Umat jauh banget kita ini nih. Nah, nyut sakit gigi, alhamdulillah ada yang kayak ini. Berat klasifikasi yang ditetapkan oleh Rabi'atul Adawiyah mengenai definisi ridha. Tasipak batu wah, padahal kalau bintat, nah, batis ini bintat. Kejadian anak begagas makan bagagamat aja nakai. Udah tuntong tuh makanan jangan bebubukaan, tacabur ke dalam parit gut nita, maka gutnya nang ba nita besamen nita dapuk tacabur bingsai lintuhut biru alhamdulillah hujannya. Wah, sanang hati dapat biru batis ini. Nah, itu ngarannya toh. Nah, kadinya dapat nasi aja alhamdulillah, imbah makan alhamdulillah kada. Ini tasipak batu, tajajak duri. Sakit. Bunga waktu garing tuh alhamdulillah senang aja teh. Nah, hanyar orang ini presiden disebut ridha. Seorang hamba itu hanya pas disambat ridha. Muninya belum lagi. Nangka ini nakaina nanak nang hanyar sekolah selamat datang di pesantren Nurul Muhibin. Banyak nih pesan abah lawan kakak kelas jangan tapi dibebani dahulu biar inya beradaptasi. Tahu beradaptasi itu mencucukkan lawan situasi di sini. Nah, jangan tapi diberak, sadang-sadang aja. Nah, diambili ke asrama, ayo ding, kamu salahan, ayo kita mengajian. Nah, ayo kita sembahyangan, gitu lah. Bakasih sayang. Nya biasa di rumah sudah nang mahir malingkon guring, taliur. Subuhnya jam bangun besokan jam 8. Nah, jam 7 tiba-tiba di sini orang mengaji sudah bangun, jangan. Sadang-sadang aja. Dipusutinya. Bangunan. Bangunan. Nah, dia kada bangun ambilakan banyu. Nah, apa ambilakan banyu? Ditampung ngasih aja nah. Ambilakan bajunya, ambilakan tapihnya. Nah, di. Mau jalan ading ini kakak-kakak unda di sini lembut benar. Inya katuju bagaimana di sini. Udah hendak lagi balik ke rumah, udah remi jinya di rumah. Di rumah kan bisa diambilkan baju, tapi di sini diambilkan oleh kakak. Lah, insyaallah anak-anak abah di sini, nang hanyar sekolah di sini. Nah, bersemangat sekolah di sini sampai tamat lah. Ini kakak-kakak kelas nih, jangan ditakutani inya lah, disayangi inya, digani inya, nyemakan kadawani gani makan. Nah, jangan makanannya aja nang di lamari digani makan, lakas habis ampunnya. Datang abahnya, umay aja lakas habis, kokok aja minta. Nah, lah, jangan. Supaya inya betah kayak di sini. Nah, karena inya belum tak biasa lagi. Ada nangis saja. Abahnya empat menangis, umahnya empat menangis, anaknya empat menangis. Menjadi guru, ayo cak empat bermalam di sini. Nak seminggu kah? Nak sebulan kah? Anak sama kah bimbe sekolah lawan anak ada papa. Demi anak, biar menangis di waktu kecil melihat anak tak pisah lawan orang tua,
ketimbang menangis kita di waktu anak besar karena durhakanya inya lawan kita. Ada papa biasa aja menangis kita, nah tapi sah anak. Biar aja ikam nak kayak menangis juga di waktu halus senang kayak ini. Udah ganal ikam kena menjadi orang nang tegar. Kenapa? Karena sudah terbiasa terpisah dengan orang tua. Nah, kena begawi ke anu, madam ke anu, sampai akhirnya terpisah untuk selama-lamanya. Abah mama mati. Biasa aja udah. Kenapa sudah biasa di sini terpisah? Nah, disuruh kita untuk menjadi diri kita sendiri. Nah, apa tuh dalam peribahasa tuh apa nak? Laisa sabab, bukan disebut seorang pemuda apabila inya berkata, nah, ha abi, ini abahku, ini harta abahku, ini baju abahku, ini motor abahku, itu lain pemuda yang sebenarnya. Walakin nasabab, tapi nang dengaranakan pemuda nang sebenarnya itu inya berkata, ha anak, inilah aku, ini aku jadi diriku sendiri, bukan jadi diri orang tuaku. Aku kada bangga dengan orang tuaku, tapi aku bangga dengan diriku sendiri. Ya? Paham linak? Kalau ikam nakai ditakdirkan Allah menjadi keturunan orang nang baik, misalnya menjadi keturunan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini nakai bukan untuk disombongakan, bukan. Ini anak-anak abah nah, nang para habaib, para syarifah, jangan hendak disombongakan nasab ikam ini, jangan. Keturunan ikam ini keturunan mulia, bukan untuk disombongakan, tapi untuk disyukuri. Ya Allah, terima kasih engkau menjadikan ulun keturunan orang mulia. Lalu kayak apalagi aku ini mau umpati kada aku lawan datuku nang mulia ini, mau umpati kada aku? Apakah aku menyunyupan datuku? Apakah aku menyenangkan hati datuku? Kayak itu mestinya yang perlu disyukuri oleh ikam. Karena keturunan itu tiada bisa dipilih. Itu sudah takdir Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu juga anak-anak abah, baik anak genetik abah ataupun anak angkat abah, jangan bangga dengan jadi anak angkat tuan guru. Jangan bangga jadi anak tuan guru, tapi syukurlah ikam kepada Allah bernasab mulia. Bersyukur lawan Allah. Contoh abahmu, contoh kaimu, contoh datumu dalam berbuat baik. Bukan menampakkan kesombongan dengan aku anak kiai, aku juriat mulia, aku anak tuan guru, aku anak pejabat. Kadang itu nang disuruh. Nang disuruh tuh untuk menteladani. Paham nih nak? Lah, ini abah guru nih bapak pandir, bah, lah, madahkan naon buhan ikam. Ikam jadi anak orang sugih, keturunan orang baik-baik, keturunan orang terhormat, keturunan orang mulia. Jangan bangga dengan kemuliaan bapamu, tapi banggalah engkau dengan Allah Subhanahu wa taala menjadikan ikam menjadi orang mulia. Nang disuruh ikam tuh bersyukur lawan Allah. Berbuat baik sebagaimana abah bapamu menjadi orang baik, menjadi orang mulia. Maka tidak akan membantu nakai nasab keturunan, ikam anak siapa, ikam keturunan siapa, tuan-tuan guru, bilenya kada saleh, kada selamat juga. Lah, kada ada artinya. Kalau ikam jadi santri,
Jadi santri, terus jadi santri, mengabdi lawan guru, taat lawan guru, senantiasa mengaji lawan guru. Suatu saat ikam bisa menjadi kiai. Asal mau mengaji. Bukan hanya anak tuan guru aja nang berhak untuk menjadi kiai, menjadi tuan guru. Buhan ikam ini berhak menjadi tuan guru. Latar belakang kuitan ikam apapun itu kadada menjadi ukuran. Nang ukurannya nang apa? Ilmu dan amal. Akhlak nang menjadi ukuran. Paham nih nak? Abah ulun nih ja, abah ulun begawi sawit, abah ulun jadi buruh, abah ulun berdagang, umah ulun bertani. Asa kada mungkin jadi tuan guru, ujar siapa? Akan jadi orang mulia, kada akan bisa, ujar siapa? Bisa, sabarataan mempunyai hak nang sama di sisi Allah. Nang berbeda itu hanya takwanya. Maka ridha dengan apa nang sudah Allah tetapakan lawan di kita. Paham nih nak? Ini anak-anak santri abah nang hanyar, nah nang memondok di sini, camkan di hati, niatkan di hati, semangat belajar, semangat menuntut ilmu. Nah, apa yang diajarkan guru, nah, terus belajar. Jadi kada kawa tadi orang tadi disambat ridha, amunnya kada berbeda, masih aja berbeda antara dapat nikmat lawan dapat bala. Berbeda. Nya dapat nikmat tak urihing, nya dapat bala masam, nah itu belum lagi orang tuh disambat hamba nang ridha. Wakila dikatakan kala Syibli baina yadayil Junaid. Berkata Syibli, nah si Syibli nih ketika sidin di hadapan Imam Junaid al-Baghdadi, la haula wala quwata illa billah. Ujar sidin nih, ujar si Syibli, la haula wala quwata illa billah. Kada ada daya, kada ada kekuatan, nah kecuali illa billah, kecuali dengan Allah. Faqala al-Junaid, lalu ujar Imam Junaid al-Baghdadi, qauluka za dayyiqus sadrin. Nah, ucapan nikam nih itu Syibli ada ucapan orang nang sempit hatinya, sempit dadanya nih. Ucapan nikam tuh ucapan orang nang sempit dada, sempit hati. Wa dayyiqus sadri litarkir ridha bil qada. Nah, orang nang sempit hati ini tuh ujar sidin adalah litarkir ridha bil qada. Nah, inya akan meninggalkan ridha karena ada ketetapan atau ada keputusan. Ya kah? Tahu lah. Orang nang sempit hati nih itu ujar sidin, orang nang meninggalkan ridha, nah karena ada keputusan. Waqala Abu Sulaiman ar-ridha alla tas'alallah al-jannata wala tas'iza bihi minan nar wala tasta'iza bihi minan nar. Berkata Syekh Abu Sulaiman, ujar sidin, nang ngaran ridha nitu alla tas'alallah al-jannata, jangan ikam meminta lawan Allah akan surga. Umay, ini menurut sidin, sidin Abu Sulaiman, orang ridha tu sidin kada meminta surga, kada minta lawan Allah akan surga. Nah, wala tasta'iza bihi minan nar, dan kada minta jauhkan daripada siksa neraka. Kada minta jauhkan dari neraka, kada hendak minta lawan Allah akan surga, kada.
Makanya Nabi ada menyuruh, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Urang nang ridha inya kada inta dengan menyebut dengan itu. Pahamlah? Inya itu berucap Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Angkat tangan kayak ini. Muntungnya ucap Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amunnya artinya, ya Allah, kami memohon kepada Engkau akan surga, dan kami memohon kepada Engkau jauhkan kami daripada neraka. Orang nang ridha doa juga nang kayak ini. Tapi inya berdoa ini kada babi pinta. Inya berdoa ini ibadah. Ini ibadahku lawan Allah. Nah, aku mau ucap Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Aku berdoa nang kayak ini mau umpati Nabi Muhammad. Ada lah anak babi pinta nang ini. Jadi Nabi itu mencontohkan babi pinta. Nah, babi pinta, arti babi pinta itu, namun orang ridha tadi inya bukan melihat apa yang diucapnya itu sebagai permohonan kepada Allah, tetapi inya melihat apa yang diucapnya dari sebuah permohonan tadi ini adalah bentuk pengabdiannya kepada Allah, bentuk ibadah kepada Allah, bukan bentuk permintaan. Maka ketika apa yang dipintanya itu diberi, dia bersyukur kepada Allah. Tidak diberi, tetap berdoa kepada Allah, karena bukan meminta dalam berdoa itu. Mereka memandang orang-orang yang ridha itu, berdoa itu adalah pengabdian kepada Allah. Kada mau kada berdoa, tetap sidin berdoa. Nanti guru-guru kita, wali-wali itu tetap berdoa, bahkan panjang lagi doa sidin, karena sidin menganggap itu pengabdian sidin kepada Tuhan, bukan permintaan. Namunnya kita masih minta ujar sidin, minta surga, jauhkan neraka, itu belum ridha lagi ya sidin. Sami'tu Muhammad bin Husain wallahu alam. Sebutin lagi nak lah. Nah, buat santri baru sebutin lagi nak, sebutin kitab lagi. Insyaallah mbak ini kita makan daging sapi. Aku enak makan daging sapi. Aku nggak ada akun, belikan aja ke asrama langsung. Muni iya Bismillah. Iyalah daging sapi nak. Oh, sang guru-guru ajak. Ayo lah. Allahumma salli. Ayo guru Jaina. Guru Bunari. Tutup nak. Nah, batu di sini. Ini anak abah yang paling bungsuk, Gus Muhammad Maulana Rashid. Cuma sementara waktu ini di rumah aja lawan abah guru, karena ada sempatannya dititip juga di pondok, ya. Nah, ayo guru Jaina, guru Punarika, ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana da'ana lana innaka ma'ana innaka antal alimul hakim la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahma. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bi'ulumihi wa amadna bi asrarihi fid darin amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, wirid syariat. Satu, wirid syariat ialah wirid yang dibaca sudah sembahyang 5 waktu.
ada yang panjang dan ada yang pendek. Dua, wirid syariat bisa diartikan dengan amalan-amalan yang dibaca. Ada wirid yang membaca Al-Quran dan membaca tasbih, dan ada wirid membanyaki membaca istighfar dan membanyaki membaca sholawat kepada Nabi. Ada juga wiridnya bersedekah setiap hari. Ada pula wiridnya berbuat baik dan menolong orang yang perlu pertolongan. Tiga, wirid itu ada kalanya hanya sudah sembahyang saja, ada kalanya juga itu diamalkan sebelum sembahyang, ada juga wirid diamalkan malam atau siang. Ada kalanya pagi hitung, ada juga yang tidak pagi hitung. Ada yang tiap hari dan malam. Ada pula wirid yang diamalkan di malam tertentu. Dan semuanya ada kebaikan dan manfaat terhadap diri. 4. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Amalan yang dicintai Allah ialah amalan yang terus-menerus. Sekalipun amal itu sedikit, maka jika mengamalkan amalan itu membaca apapun, janganlah berhenti, jangan berputus asa, terus amalkan. Berhasil atau tidak berhasil, intinya berharap di akhirat selamat, pahala di sisi Allah yang diharapkan. Janganlah sampai tidak mengharap, karena Tuhan senang dengan orang yang berharap. Kedua, wirid tariqah. Wirid tariqah ialah mereka yang punya tariqah. Diamalkannya itu amalan tariqah. Ini masalah tariqah. Tergantung dengan tariqah mereka, karena semua tariqah itu baik. Tujuan mereka mengamalkan tariqah untuk mendapatkan faidul ilahiyati atau faidul rabbaniyati, limpahan kasih dari Allah, barang tentu berkat syafaat Nabi dan Rasul masyayikh. Ketiga, wirid hakikat. Wirid hakikat ialah mereka yang keimanannya dan keyakinannya serta perasaannya bahwa diri mereka adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, dengan musyahadah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memandang dirinya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memandang sekalian alam daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesra pada sekalian jasmani dan rohani sebagaimana mesranya air dengan tumbuhan. Dua, dengan fana di Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakunu al-'abdu illa nurahu sallallahu alaihi wasallam. Orang yang keyakinannya dan rasanya tidak ada hamba melainkan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta yakuna nuruhu sallallahu alaihi wasallam ainan haqiqiyan, sehingga Nur Muhammad jadi diri sebenarnya. Wa hatta yaghiba ainul wujudi, sehingga hilang diri yang ada ini. Tiga, dengan istighfar pada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka pejamkan dua mata, mereka tutup mulut dan mereka tahan nafas. Perasaan mereka diri ini Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilakukan istighfar. Ini tempat yang khusus dan di waktu khusus. 4. Waktu hakikat terserah, malam atau siang, berjangka atau tidak, berbaringkah, duduklah, semua terserah kepada mereka. Sebaiknya dilakukan di tempat yang bersih lagi suci, dan jangan lupa berharum-harum, dan jangan lupa berselawat kepada Nabi untuk memudahkan yang diharapkan. InsyaAllah hadir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keempat, wirid ma'rifat. Wirid ma'rifat ialah mereka yang selalu berusaha untuk ingat dengan Allah. Mereka selalu mengatakan la ilaha illallah dari dua zikir hati dan zikir lisan, menghilangkan yang lain dari urusan dan kesibukan dunia, karena mereka rasakan lazatnya dan nikmatnya dengan Allah, lupa mereka dengan yang lain. Satu, pandangan mereka yang ada hanya Allah, musyahadah mereka yang wujud yang ada hanya Allah. Dua, mereka merasakan bersama Allah, tenggelam mereka dalam keesaan Allah.
Tiga, mereka pejamkan dua mata, mereka tutup mulut, mereka tahan nafas, di hati mereka Allah, Allah. Empat, mereka lakukan di waktu lapang, mereka betul-betul tekun, berbuka hati dan pikiran mereka. Ternyata pada perasaan mereka hanya Allah, pandangan mereka hanya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Jadi wirid-wirid, bawirid sesudah sembahyang sangat baik. Bawirid adalah ibadah. Bawirid juga bisa diartikan ba'amal. Bawirid nih diartiakan ibadah iya, diartiakan beramal iya. Wirid napa hukumnya? Sunnah menurut hadis qudsi, nang artinya kada dikatakan menghampirkan diri kepada Tuhan jika mengerjakan nang wajib hajat, melainkan dengan mengerjakan nang sunnah-sunnah. Sehingga aku kata Tuhan kasih kepadanya. Dua. Jadi wirid ini terbagi menjadi 4. Ada wirid syariat, ada wirid tariqat, ada wirid hakikat, dan wirid makrifat. Nah itu. Wirid syariat ya sudah maklum, nang dibaca sesudah sembahyang 5 waktu, yang panjang ataupun nang handap. Ini adanya wirid syariat. Wirid syariat bisa diartikan dengan amalan-amalan yang dibaca. Ada wirid yang membaca Quran, baca tasbih, membaca istighfar, membaca salawat kepada, itu wirid ngarannya. Dan juga wiridnya bersedekah setiap hari juga bisa dipadahkan wirid tuh. Ada juga wirid yang berbuat baik dan menolong orang yang perlu pertolongan. Nah, wirid juga ngarannya. Yang ketiga, wirid itu ada kalanya hanya sesudah sembahyang aja, ada kalanya juga diamalkan sebelum sembahyang. Ada wirid yang sebelum sembahyang, ada wirid yang sesudah sembahyang. Nah, ada juga wirid diamalkan malam, ada juga wirid itu diamalkan siang, ada kalanya diamalkan besukan. Nah, dengan hitungannya ada juga nang kada pakai hitungan, nang besukan, nang kamarian, nang ada pakai hitungan, nang kada berhitung-hitungan. Nah, ada nang tiap hari juga, ada nang tiap malam, ada pula wirid nang diamalkan di malam tertentu. Nah, semuanya ada kebaikan dan manfaat terhadap diri. Sabarataan ini ada kebaikan manfaatnya. Yang keempat, hadis Nabi Muhammad SAW. Nah, ini hadisnya, ahabbul a'mali ilallah adwamuha. Amalan yang paling dikatujui oleh Allah, nah oleh si Allah, nah bagi si hamba nih, itu adalah adwamuha. Ujar kita dawam, terus menerus, kada beampihan, wa in qalla, walaupun sedikit. Beristighfar itu nabinya tuntung sembahyang 3 kali sidin beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Binya tuntung sembahyang 3 kali beristighfar nangka ini sedikit aja kalau nih, tapi nanar tiap tuntung sembahyang istighfar. Nah, ini amalan nangka ini lebih dicintai oleh Allah ketimbang sekali duduk nih, sekali duduk 100 beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi pang membacanya naya, nah ada nanti 3 bulan sekali. Hanya ada baca yang 100 nih ini. Wah, ini kada lebih dikatujui oleh Tuhan walaupun banyak jumlahnya. Nah bersedekah itu juga. Bersedekah tuh. Biar nang kada usah banyak kan 10 juta sehari bersedekahan.
Tapi nanar haji siapa? Nanar daripada nang 1 juta aja setahun. Mana 1 juta, mana setahun. Ada nenek 10 juta sehari, maksud guru tuh biar 10.000 sehari, tapi nanar. Nang sabulan pangjar, nang sabulan 300.000. Mana nih anunya? Baik, nang pada sama jumlahnya sama 300 teh. Sabulan 30 hari, mun 10.000 kali sebulan 300. Tapi nang sidin nang tiap hari 10.000 ini nih. Nah ini lebih baik daripada nang 300.000 sebulan. Itu nang sama tuh. Nah, tetap lebih baik nang 10.000 ini. Maka itu tak. Walaupun sedikit ujar Nabi. Nah, amalannya tapi terus-terusan ini lebih dicintai oleh Allah Ta'ala. Nah, kedua wirid tarikat. Nah, wirid tarikatnya sudah macam-macam. Di sini kita, di pesantren terlambat sedikit ikam bulikan. Jadi santri baru, mudah-mudahan ikam terbiasa kena. Membiasakan di sini itu di pesantrenin agar kena di rumah, berkumpul lawan keluarga atau kayaknya suatu saat ikam jadi orang dewasa, ikam terbiasa berwirid di sini. Kayaknya kadang meninggal lagi ke wirid ini mana ikam begana. Nah itu dibiasakan mulai kekanakan ini. Panjang wiridnya kita di sini, tuntung sembahyang, membaca abah nang menyuruh, ujar abah ini wiridnya. Namanya wirid pendek tuh silahkan Allah. Cuma nang imbah tuntung sembahyang jabah baca Sayyidul Istighfar dulu. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, astaghfiruka. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Karena ini penghulunya istighfar. Apalah ahoy. Biar sekali tapi kepala ahoynya dibaca. Nah, lalu dibaca istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Berapa kali? 3 kali. Hanya Allah mantas salam wa minkas salam wa ilaika yadus salam wa hina rabbana bis salam wa dakhalna jannata darus salam tabaraka rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Hanya baca Fatihah. Baca Fatihah, hanya baca ayat kursi. Kenapa harus disuruh baca ayat kursi? Supaya tak biasa. Imbah tuntung sembahyang mendawamakan membaca ayat kursi. Ujar Nabi, man mata, siapa nang mati. Ini siapa nih? Man qara'a, siapa nang membaca ayat kursi inda kulli salatil faridah, ketika tuntung sembahyang fardu. Bila imbas sembahyang fardu tuh baca ayat kursi lah, batuntung sembahyang fardu baca ayat kursi. Nah orang ini apabila mati ujar Nabi diganjar surga oleh Allah. Nah bilanya mati orang ini diganjar surga oleh Allah. Harapnya ayat kursi ini. Nah, kenapa Abah menyuruh harus membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum ajizun 'alaihi ma'anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 kali di sini disuruh. Di pesantren lain enggak ada angka ini, di sini aja Abah nyuruh. Kena nakai buahnya melihat aja kena. Abah kada malawah manikasi lawas kada ingat 7 tahun gini kan melihat 7 tahun malawasnya aja Abah guru 7 tahun nikah mamalakan ini imbas sembahyang fardu baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai bil mu'minina raufur rahim 7 kali dibaca imbas sembahyang fardu 7 tahun kini kan melihat. Nah kayak apa kena? Itu Allah kena yang memberi ikam. Amalakan mulai ikam mau ya kakanakan ini. Kena nak kayak dunianya dapat, pangkatnya dapat, kemuliaannya dapat.
Bewirid dahulu. Udah ada penang simsalabim. Udah aja kayak anak abah guru binyanu ada orang datangan non sidin tabanyo minta doakan hajat ini bewirid dahulu. Sekolah lawan bewirid, tugas ikam tuh sekolah belajar nuntut ilmu lawan guru lawan bewirid. Aja kena dibari aja nang tuha kayak itu juga. Nah, kalau pang nih sudah Tuhan yang kayak ini aja, terlambat guru kada ada istilah kata terlambat. Nah, 7 tahun amalakannya ini kena kalihatan Allah kena nang memberi nih gitu. Mun guru kan perlu menceritakan apa kayak apa Tuhan menganuakan kemuliaannya tuh. Tuhan kena anuakan amalakan jen ini. Bung Eminya sembahyang fardu 7 kali. Nya kada ada nang simsalabim tuh nang kayak kada ada. Semua perlu perjuangan, semua perlu riyadhah, semua perlu mujahadah, kesungguhan dalam bewirid tuh sungguh-sungguh, istiqamah dalam bacaan gitu. Jangan jahnu hendak baca, jahnu kada nah ini kada koleh bacangan. Nang tuha ke itu juga, nih nah, dan laksanakan guru nomor pengajian malam Rabu ini. Nah, amalakan aja, ini ijazah am ngarannya. Nah, menghandak duit kada bahabisan nah. Tugan dulu sebuting membuka katujuhnya buhan ikam diimingi lawan dunia dulu. Ayo ada apa-apa. Ini kapupuh. Masalah duit. Bewirid kada mau. Bewirid. Nah, nya ada lah wirid bacaan tadi, ada wirid lawan sedekah bisa. Mun duitnya kada ada ini mah hendak dianuakan kada kawa kalau hendak duit sedekah duitnya kada ada. Nah, memancing sedekahnya itu tadi, nama mancing supaya bisa kita bersedekah, wiridnya dulu supaya harta itu didatangkan Tuhan nang halal, nang berkah dan kawa bersedekah setiap hari. Apa modalnya? Ngalih kayak kamu bacaan ini? Kada ngalih kalau. Makanya abah biasakan kakanakan di sini jangan kada baca ini. Kena ikam tamat kena tahu tuh karena 7 tahun batasannya. Ya, ini angka 7, angka keberuntungan. Dibacanya pun 7. Amaliyahnya 7 tahun, apalagi kawa 17 tahun. Apalagi kawa kali 3 21 tahun. 7 14 17 21. Sampai guru aku belajar lawan guruku. Nah, nyawa nangai kada mati kada diletakkan surga oleh Allah. Haratnya amalan ini siapa nang kada hendak yo? Ikam hendak mati melihat neraka kah atau hendak mati melihat surga kah? Sebelum mati kam diletakkan surga. Hendak nang kaya ini kah? Hendak sebelum mati diletakkan neraka kah? Amun ada jalan sudah nang kaya ini nah. Dipermudah oleh Tuhan, kemuliaan ayat Allah ini, kemuliaan datangnya Rasulnya Allah Subhanahu Wa Taala ini. Mun artinya tahu aja, cuma kaifiatnya itu nah nampan yang paling penting buat kita nih. Baca nih ini, dia melihat aja tuh kena apa nang ikam hajat akan insya Allah dikabulkan oleh Allah. Asal hajat itu kada bertentangan dengan hukum Allah. Nah, anak napai kam? Aku nak jadi pejabat, insya Allah jadi pejabat nang takwa, pejabat nang adil. Anak bisi pangkat, insya Allah diberi pangkat. Nang kadema nyalahi dengan ketetapan Tuhan. Anak jadi orang sugih, diberi kesugihan. Apalagi anak motor aja, motor nih itu biasa aja. Anak rumah biasa aja. Anak bahaji, kecil aja. Ini kada bermodalan, modal hati aja kuat-kuat. Hati ini nak kuat-kuat baba amalan itu. Kulir paksa. Kada dipaksa.
Nanti wirid syariat. Nah ngaran wirid tarikat pulang. Nah, wirid tarikat ini nang beisi tarikat tadi. Kita di sini ada baca tarikat Ahmadiyah, nah, la ilaha illallah 11 kali. Ada yang membaca 11 kali la ilaha illallah aja. Cuma guru belajar lawan guru la ilaha illallah, la ilaha illallah sekali. Berarti mungkin nyam 11 2 kali la ilaha illallah. Nah ini hanya dihitung. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sekali. Makmunnya nangka itu berarti sampai 11, Allahnya 11, hu-nya 11. Dibuka mata Muhammadur Rasul. Mun kaifiatnya tuh kena aja dilajari aja. Nang disuruh bapak jam mata seolah mendengar Rasulullah mantalkin. Nah, mantalkin dengan zikir la ilaha illallah. Karena Rasulullah menyuruh Sayyidina Ali, "Ghammid ainaka ya Ali," pejamkan mata ikam wahai Ali. Dengarakan ya Nabi aku mentalkin ikam la ilaha illallah. Sayyidina Ali mendengar dulu Nabi mentalkin akan la ilaha illallah nih 3 kali. Hanyar Sayyidina Ali membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kayak itu juga si Den. Nah itu kaifiatnya aja. Jadi sebelum mau ucap la ilaha illallah, apalagi sini nah, kini siapa kan yang jadi imam? Nah, imam berzikir, imam bertahlil. Nah, di kampung di mana kah, di benua kah? Nah, apalagi ustadz nih, guru-guru, jangan anak berzikir tuh langsung la ilaha illallah. Kadada lalu tartibnya mau umpati apa yang diajarkan oleh Nabi. Hah? Maka ustad maka santri maka mengaji ayo bapajam dulu mata nang bapajam. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Rasa akan dulu seolah-olah ikam ni mendengar Rasulullah nang mantalkin ucapan la ilaha illallah. Rasa akan dulu nah seolah Rasulullah mantalkin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Rasa mendengar nih talinga, hati ini nah rasa mendengar Rasulullah mantalkin. Hanyar ikam ba ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kayak Rasulullah mantalkin ikam la ilaha illallah. Jangan dibuka pang mata. Ini ngarannya zikir nang babaiat, zikir nang besanat. Jangan dibuka pang mata itu udah membaca 3 kali tadi. Jadi imam pang seorang nih imam tahlil la ilaha illallah. Dengarakan dulu. Nah makmum nih mau ucapi juga la ilaha illallah. Seorang itu sudah rasa mendengar Rasulullah rasa mentalkin seorang 3 kali, lalu seorang mentalkin akan pulang. Arti mentalkin akan tuh pulang apa? Menjiharakan lawan makmum. Makmum mau umpati la ilaha illallah, ujar makmum juga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila kita baca sekali berdiam, berikan kesempatan makmum untuk mengumpati kita. Baca 2 kali la ilaha illallah, diam dulu, berikan makmum kesempatan untuk mengumpati kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Berdiam dulu, berikan kesempatan lawan makmum untuk mengumpati kita membaca la ilaha illallah. Sudah 3 kali sama, seorang baca 3 kali, makmum baca 3 kali, ayo hendak berapa kalau kita tambahannya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan dibuka pang dahulu mata. Tambahannya itu jangan dibuka pang dahulu mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anak 33 kah? Anak 10 kah? Anak 25 kah? Anak 35 kah? Anak 60 kah? Anak 66 kah? Anak 70 kah? Anak 90 kah? Anak 100 kah? Itu tambahannya terserah aja. Namun diakhiri dengan la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Plak, berbuka mata. Aku ini berzikir kawa karena dilajari oleh Nabi Muhammad. Kadinya seseorang pang nang kau berzikir. Aku berzikir ini karena barakat Nabi Muhammad. Jadi tak buka mata ning ini barakat Nabi Muhammad ngarannya. Lalu mah ucap Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Plak, berbuka mata. Han sampat nangka ini tuh guru-guru kita belajar. Han kawal berzikir kada belajar juga. Hah? Lalu layau bertanang berzikir layau. Nah anunya imamnya layau, makmumnya sudahnya. Kada diingat lalu lawan Nabi yang melajarakan kalimat musyarafah ning ini. Rasa mendengar Nabi mentalkin jauh banget. Karena rasa seorang bisa berzikir ini masalahnya. Nanti guru-guru kita tuh, guru-guru kita nang arif billah, orang-orang nang arif billah, 3 kali aja sidin la ilaha illallah, gemuruh beritaan, tambus ke hati orang tahu lah. Orang ma'a Rasulillah, ini zikir nang diajarkan Rasulullah. Nah, kada bukan seorang nama ajari orang berzikir kada. Nang imami zikir ini bukan seorang nih aja mendengar sidin. Hah? Ya saya ujar guru, biar kita kada tapi kawa berziarah ke Madinah nito. Itu jasad sidin di sana jasad mulia, tapi mun rohani sidin para kalawan dikam, mana bahagianya lu sidin? Mana bahagianya sidin? Mana bahagianya kita ya? Rohani Nabi itu para kalawan di kita. Lawan awak kita nang para kelawan kubur sidin, tapi rohani jauh, mana nyamannya? Bajikir rasa lawan Nabi, rasa Nabi nang malajari, rasa Nabi nang membimbing, mau le kada nyaman. Perhatikan nah guru-guru pesantren, dengarkan. Berakhlak kita kayak apa kita lawan Nabi di dalam berzikir. Ini kalimat musyarafah. Kalimat yang kita harapkan di akhirat dapat mensyafaati kita, memasukkan kita ke surga nih. Amuninya kita nang asal baca aja coba iya kada berdampak ngapa-ngapa, nang ada penyarikan, nang ada penyinggungan, nang ada pemalar, nang ada bakhil, nang ada macam-macam, nang ada bagus jadinya. Pada berzikir ketujuh luput caranya. Amun kakanakan santrinya hanya belajar ya ke bapak. Jadi dulu sambil kita sambil dipadahi sambil diajari. Supaya hati ini rasa parak lawan Nabi. Diri ini rasa parak lawan Nabi, jangan rasa jauh lawan sidin. Mun rasa jauh lawan sidin ya nang semaumu itu. Ikam kisah ini sangat masyhur. Sahabat Nabi, pejuang ahli Badar. Berapa orang ya? Tentara pasukan Nabi di perang Badar itu berapa orang? 303. Ini jaminan masuk surga. Ada di antara 313 ini nang ikut berperang di dalam perang Badar jaminan surga, ahli surga. Ini nama ngaran Nuaiman ngarannya. Masyhur kisah ini.
nang maulah Nabi tertawa keluar gigi Nabi itu Nuaiman ini. Urangnya pemabuk aja tau lekam. Urangnya pemabuk, tiada hari tanpa mabuk. Nuaiman, tapi di hatinya nih rasa parak lawan Nabi. Di mana aja? Di hatinya nih cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi. Orang cinta tuh rasa parak kan lawan Nabi. Nuaiman takurihing Nabi. Nah, tertawa Nabi, kisahnya ini masyhur benar. Nang kawa menyenangkan hati Nabi ini nah. Tidak ada satu manusia pun ujar Nabi nang menyenangkan akan diriku itu Nuaiman. Ada nang mencela Nuaiman. Jangan ujar Nabi, jangan ikam cela Nuaiman, karena di hati Nuaiman ada cinta kepada Allah, ada cinta lawan aku. Baik Nuaiman ini kisahnya guru mengisahkan. Kayak guru paribasanya lah Rasulullah itu lawan sahabat-sahabat. Nah, ada delegasi, ada utusan-utusan datang ke rumah Nabi membawa kendaraan nang bagus-bagus nih, ontak nang gana-gana ontak tunggangan orang harat. Nah, di muka rumah Nabi ini dijaga juga oleh sahabat-sahabat nang harat-harat, sahabat-sahabat nang kuat-kuat menjaga delegasi orang utusan dari kerajaan lain nih untuk ujar kita nih bapak pandiran bernegosiasi. Datang Nuaiman, datang Nuaiman ujar si ada nang bagayannya di Nuaiman bita tamu tetawan aja ke kemana. Nah sahabat nih, ujar lalu ada di jalan nang kawa menyumbalih unta nang gena nenek nang pun utusan nenek. Ujar Nuaiman, deh aku nyumbalihnya. Aku nyumbalihnya, cuma jangan dipedakan Nabi. Aku nyumbalihnya. Han sampat nang kayak ini nih. Nah, bukan jahat kada. Cuma orangnya memang kayak ini dijadikan untuk penghibur. Ada lawas disumbalih oleh Nuaiman, sahabat yang bapak pandiran, Nuaiman nyumbalih. Oh kerabah mau entah orang nanggana. Bah budikan para delegasi tadi, bayar melihat unta rabah unda gue. Nah ujar Nabi, siapa yang melakukan? Nuaiman sekalinya yang melakukan. Nuaiman itu mau membunuh, mau menyumbalih unta tadi, buka buat dem sumur. Ini lucu nih ini kisahnya. Nah, lalu ujar Nabi, ini supaya jangan menyunyupan, oh sahabat kok, ganti harga unta orang nang harat ini 2 kali lipat. 2 lipat diganti. Cari ya Nabi kita cari Nuaiman, cari. Ada Pak. Akhirnya napa? Bertemu sahabat. Maka sahabat tadi bepandir, artinya nah Nuaiman bertemu sahabat tadi waktu bola sumur. Kena bilang udah masuk ke dalam sumur ini lah, ikam jangan membedahkan non siapapun bahwasanya aku ada di dalam sumur nih. Nah, termasuk lawan Rasulullah ujar. Iya aja. Ujar si sahabat ini akhirnya rombongan Rasulullah datang on sahabat teh mencari betakon on sahabat tadi ada kasih ini Nuaiman. Nah maka terpandir tadi on Nuaiman, aku kadang madahkan ikam ada di sini walaupun lawan Rasulullah. Nah lalu ujar si sahabat tadi supaya jangan tadusta lawan Nuaiman lawan Rasulullah kada berbohong. Napa ulun Rasulullah memang kada melihat Nuaiman tapi tangannya nah aja nih dalam sumur nih nah maksudnya nih. Nah, ulun memang kada melihat Nuaiman Rasulullah, tapi nah ini mata ulun kada melihat Nuaiman. Artinya di sini nih si Nuaiman. Jadi dibuka ya di sahabat. Nah Nuaiman nikam. Sampai kayak ini nih hendak menggayai begayaan lawan Rasulullah. Tersenyum Nabi Muhammad. Sampai Nuaiman mati pun. Nuaiman mati wafat Nabi nang mandii 4 sampai Nabi menyelatakan, Nabi menguburakan, Nabi mandak jasad Nuaiman ke dalam kubur. Ini orang di hatinya ada cinta lawan Nabi, orang nang rasa lawan Nabi aja pamabuk orangnya. Nah lalu
Mbah dikuburkan ngaranna ada pertanyaan malaikat kubur, lihat kubur, marabbuka wa man nabiyuka wa madinuka wa ma imamuka. Marabbuka ujar malaikat. Karena waktu di mbah dikubur itu tutupi, mbah ditutupi, sahabatnya mulikan Rasulullah kada begena. Ujar sahabat, ya Rasul pian kada bulikah? Kada, aku di sini aja bulikan dulu. Lalu Rasulullah berdiri di atas, di atas kuburannya Nuaiman. Himba berdiri di kubur, ada lawas datang malaikat nungkar nakir. Ujar malaikat, marabbuka. Berdiri ya si Nuaiman. Napa teh aja? Marabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi ya Nuaiman. Waman nabiyuka, siapa nabimu? Napa teh aja si Nuaiman. Napa teh? Aku jawab bahasa kita tuh, napa nang ikam padir asa kada mendengar aku na. Waman nabiyuka aja. Kada salah dengar li aku ujar si Nuaiman. Lalu ulangi lagi aja. Waman nabiyuka, jangan tapi nyaring ujar Nuaiman. Tuh orangnya di atasnya ada. Orangnya nih di atasnya ada nah. Rasulullah tatawa Rasulullah imbah mendengar pembicaraan Nuaiman lawan malaikat nungkar nakir. Sampat nang ini orang nang cinta di hatinya lawan Nabi Muhammad, orang nang rasa hidup ini kada jauh lawan Nabi Muhammad. Ayo belajar kita nih, sama-sama belajar untuk senantiasa merasakan barang hati ini naparak lawan Nabi, rasa kada jauh lawan Nabi, senantiasa bahagia tuh karena lawan Nabi aja mulai kada bahagia. Kan bisa dipandir lagi kalau tiada hari tanpa mabuk, gawian mabuk Nuaiman nih. Tapi di hatinya ada cinta, sayang, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, sayang lawan Rasulullah. Hari-hari ada aja, munyak ada mabuk tuh nya, tak kumpul aja tak lawan sahabat yang lain. Han, tapi yang dicontoh pang mabuknya enak lah. Udah aja biasa mabuk ya kan, asal sayang, luput ikam, kada ada jaminan. Itu orang ahli Badar. Ya ini maksudnya lah. Maksudnya dari apa nangka ini sayang cinta lawan Nabi itu pupuk di dalam hati. Merasakan taruh sembahyang kayak itu juga. Nah, jangan rasa sembahyangan beimaman, jahirnya ikam beimaman lawan guru ikam beimaman lawan imam salat nang jahir. Si Anu ngarannya Ustadz Punari, ngarannya Ustadz Yahya, ngarannya Ustadz Jenal, ngarannya ikam merasa, nah kita nih misalnya beimaman lawan orang, rasa zahir itu memang beimaman lawan orang, cuma hakikatnya ikam beimaman lawan Nabi Muhammad. Mbak sembahyang itu ya sembahyang Nabi Muhammad, berdirinya berdiri Nabi Muhammad diminta, rukunya ruku Nabi Muhammad kita, i'tidalnya i'tidal Nabi Muhammad kita, maka beimaman lawan siapa? Nah nggak itu lah rasa neng ini nah. Jadi kada peduli lagi dengan bacaan orang. Oh ini imam jo bacaan nang kulur nang kayak ini. Nya kada merasa itu bacaan barakat Nabi Muhammad. Cakainya merasa nang imam Nabi Muhammad, wani kada maitirat. Ya kah? Nah ini dibahas masalah nang kayak ini, tuntung sembahyang gerunuman. Ada cucuk lalu jadi imam bacaan nang kayak itu nya kada merasa be imaman non Nabi. Caranya berasa beimaman non Nabi nya kada kayak itu, kada mengeritik tak kritik Nabi. Paham lah. Nah itu tuh orang nang hati awan Tuhan aja lawan Nabi aja bahagia banget hidup. Wallahu a'lam bishawab. Nggak sini aja dulu. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu manfaat untuk kita bertahan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Kehalan minta ikhlas, minta ridha ampun maaf lahir batin dunia akhirat. Allahul kafi Rabbuna sadanal kafi likulin kafi kafana wa ni'mal kafi alhamdulillah hasbunallahu ni'mal wakilu ni'mal maula ni'man nasiru wa kafallahul mu'minin wa kafallahul mu'minin
Rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghil zalimin bizzalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghil zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, nak silahkan. Ya